أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نية القبول وتمام الخلوص والمأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح الإمام الغزالي، ثم إلى رسول الله سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا الشيخ محمد الكريم السمان الملالي، وسيدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام فينا بن الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي عثمان بن، ثم إلى روح الشيخ محمد أشارون عبد بنغل بن الشيخ محمد سمان بن مولى البنجري، الشيخ محمد الزيني بن عبد الغني، الشيخ محمد سمان بن زكي البنجري، الشيخ محمد سمان بن مولى البنجري، ثم إلى روح الشيخ عبد الشكر بن الشيخ محمد، الشيخ عبد الشكر بن الشيخ محمد شكر ونص البنجري وأصولهم وفروعهم وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا، الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالح، وخصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Syahdan, terkadang, ujar Imam Ghazali, mangupat itu diharuskan oleh syariat atau agama. Terkadang bisa kita menggibah itu diharusakan. Ya kah? Ini anggota nang wajib kita jaga, yaitu adalah mulut. Menjaga daripada mangupat atau manguya keaiban orang lain. Jadi ada nang dibolehakan dan dihukumkan boleh dan harus. Nah, tetapi dengan syarat jika membawa maslahat pada agama. Jadi kita boleh mengupat atau menggibah seseorang, ya kah? Dengan syarat apabila gibahnya atau menguyanya kita tadi membawa kepada kemaslahatan, dan kita membawa kepada kebaikan. Nah, boleh. Yaitu, ujar Imam Ghazali, pada enam tempat. Jadi andakan bolehnya itu pada enam perkara. Nah, artinya lamunnya labihan, lain pulang ini. Pokoknya enam jar sidin. Nah, adapun yang pertama, mangupatnya, yaitu mangata akan kejahatan orang yang menzalim akan dia kepada si qadhi. Kita dizalim orang, ya kah? Lalu kita laporakan lawan polisi, ya, bahasanya tu lah. Nah, mau kada mau kan kita pasti pang manguya si anu. Dan memang gawiannya dasar maanu kita. Ya kah? Nah, intinya supaya dihukumkan oleh qadhi. Karena ngini inya manzalim si anu atau manzalim kita, lalu kita padahakan urangnya si anu. Ya, jadi kena si qadhi ngintu mahukumakan nyaman, oh ngintu pang urangnya. Nah, jadi manguyanya si anu nang manzalim, nya boleh. Ya kah? Jadi boleh kita menggibah selama ada kemaslahatan itu tadi. Atau qadhi menzalim akan dia. Ya kah? Lalu dikaduakannya kepada sultan. Jadi polisi kita menzalim kita, kita kaduakan pulang lawan siapa? Lawan hukum di atas, di atas pada apa? Pada polisi napa? Ya kah, di atas sidin nih. Maksudnya di atas pada kepolisian nih napa? Hah? Di atas pada kepolisian nih. Nah, kalau lah artinya hukumnya nih lagi nih ya, kita ambil misalnya Pak Menteri HAM ya kah? Menteri HAM ya, Pak. Ya kah? Nah, di situ tadi terpaksa kita manguya si anu, ya kah? Si anu nang maanu kita. Masuk, ya kah? Si anu nang maanu. Nah, kan tahu kan nyaman mintu. Kada kawa bahapal nih, lamunnya artinya tasalah manyambat berarti nyawa memfitnah urang. Nah, ini kada boleh lagi. Ya, ujar urang Halabiu, di atas pada polisi pada kupiah sidin, ya. Itu lainnya lah. Nah, lalu dilaporakannya pulang kepada tadi menteri ya, kayak kita di atas pada apa, qadhi tadi, supaya dihukumkan oleh sultan akan qadhi itu tadi. Maka manguyanya itu dibolehkan, bukan disebut dengan ghibah. Nah, ini. Jadi ngaran ghibah itu ada definisinya masing-masingnya, katulah. Makanya papangkarnya misalnya kita nih, kita kamalingan dan kebetulan waktu sidin manyuntan itu kita melihat dasar sidin nang manyuntan, ya kah, buktinya ada pulang, ya kah? Maulah misalnya pian kaduakan nih ke polisi nih, ya polisi apa garang ini? Kada polisi kadua nih, jangan gibah ngitu. Oh, ini polisi, ya Allah, koyo bener. Kada kawa inya apa, mandikti ke apa, apa ngarannya, laporan mana kaya apa, nah, kada kawa. Jadi manguyanya itu kada apa dan itu dibolehkan, ya kan? Itu nang pertama. Jadi artinya ada apa? Ada apa ngarannya, susunannya. Jadi namunnya membawa kepada maslahat, ya kah? Nah, boleh. Hadza zamanu sukut wa luzumul buyut. Ini zaman terpaksa berdiam, ya kah? Lebih baik berdiam. Tapi hati tetap kada senang. Nah, di situ. Ya kah? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa illam tastati' fa bilisanihi, wa billam tastati' wa biyadihi, fa illam tastati' pulang, ya kah? Apa biqalbihi, wa dzalika adhaful iman. Dengan lidah terancam, dengan kelakuan tingkah laku pun terancam jua. Walhasil napa? Ya kah? Fa biqalbi, ya kah? Wa dzalika adhaful iman. Itulah iman nang paling dhaif, ujar Nabi. Hati kada katuju lawan maksiat tadi. Handak managur kada kawa. Ya kah? Lawan tangan pun kada kawa. Ya kah? Pacangan sasak kupiah kena ngini. Jadi kada kawa. Nah, kada kawanya kita tadi itu bukan disebut dengan artinya apa namanya, Kita melihatakan kada, tapi hati barang. Nang terakhir adalah nang paling lemah iman, manakala ada perbuatan kemungkaran, kita wajib di hati kada katuju. Nah, lalu orang-orang soleh, adab-adab mereka, mereka di tengah malam mendoakan, ya kah? Ya Allah, ya Rabb, ampuni dosa ulun dan dosa orang-orang nang mereka berbuat dosa, kemungkinan mereka kada tahu. Nah, yang betul lah. Itu nang pertama, ya kah? Lamunnya maslahatnya ada, ya kah? Jadi kita wahini, apalagi zaman wahini, berpikir dulu. Pikir, kada seribu kali lagi, juta-juta, ya Allah. Nah, yang kedua, mengata orang yang berbuat kejahatan sebab mungkar akan dia supaya meninggalkan ia akan berbuat maksiat. Kawan nih, gawiannya aja kita melem, ya kan lah. Kemudian lagi S2, tahu S2? Sabu-sabu. Nah, lalu kita kuya inya. Intinya supaya inya itu ampih. Tujuan kita nih. Maka menguyanya kita itu boleh dan bukan dinamakan gibah nang dilarang. Ya kah? Jadi misalnya ada kemungkaran, kita kuyai si anu, kada apa-apa. Itu kada gibah ngarannya. Dan intinya supaya kita pun jua berhati-hati. Nah, minta lah, ya kah? Makanya ujar Said Amin Qutbi, "Hadza zamanu sukut wa luzumul buyut." Ini zaman artinya tabagus badiam daripada bapandir. Kalau zaman bahari bapandir, ya kah, kawa haja. Tapi wahini kada kawa lagi, ya kah lah. Nah, nang paling lemah iman hati tadi kada katuju itu sudah nang paling apa? Nang paling lemah iman seseorang. Masih ada imannya, ya kah? Yang ketiga, boleh kita mangupat seseorang sebab meminta fatwa kepada mufti, seperti katanya kepada si mufti tadi, ini tuan guru nih. Inya minta fatwa, ya kah? Fatwa tu jar kita petunjuk, ya kah? Satu hukum. Lalu ujarnya inya nih nah, bapadah lawan si mufti, "Anu mufti ai, si anu tu nah menzalim ulun." Sama aja tadi kisahnya tadi. Nah, apa hukumnya dan apa jalannya yang melepaskan daripada zalimnya itu? Sama aja. Jadi inya manguyai itu tadi, si anu guru ai, maanu ulun nah, kayapa ulun supaya tindakan ulun ni lawan sidin kayapa supaya sidin kada lagi maanu ulun. Nah, kan manguya ngarannya ngitu lah. Nah, maka dihukumakan kada gibah ngarannya ngitu. Jadi ada definisinya masing-masing gibah, ya kalo lah. Yang keempat ialah yaitu gibah nang dibolehkan pada syariat sebab ia menakutkan akan orang yang hendak bersahabat dengan orang fasik atau orang zalim. Nyawa jangan bakawan ngintu, si anu ngintu, gawiannya ngini-ngini. Supaya napa? Supaya si B ngini, ujar si A tadi baucap, supaya jangan inya bakawan lawan ngintu. Karena si A, si B ni kada tahu pada gawiannya tadi, ya kah? Nah, orangnya kada baik. Jadi ujar nang si A, karena si A tahu. Dan bujur pulang. Ya kah? Ada jua, ya kah? Supaya jangan anu lagi, artinya supaya jangan bakawan nang ini, sakalinya ngini maulah-ulah, maada-ada, nah kada boleh ngintu. Lalu dipadahakan kefasikannya tadi, dikuya lawan si B tadi, maka boleh. Itu bukan disebut dengan gibah tadi. Maka dikatanya, jangan engkau bersahabat, nyawalah jangan bakawan lawan si anu lah, inya itu fasik, atau inya itu zalim, ya kah? Anu gawiannya tu nah, ya kada belembu nya kita. Orangnya nah kena minum, ya kah, kena doh, kena melem macam nah, ya kah? Nah, inya kan manguya tadi. Nah, tujuannya supaya si bini jangan teumpat-umpat, maka hukumnya dibolehkan Allah, kada hukum gibah tadi. Indah tadi. Ini kada gibah ngarannya. Nah, kemudian yang keempat, sebab apa adalah yang kelima, hendak memberitahu akan nama orang yang tidak diketahui melainkan dengan disebut akan aibnya itu. Ngarannya kada tahu pang, cuma aibnya kacam ini, kacam ini nah, si anunya gawiannya kaya ini, kaya ini, ya kah? Cuman anu napa ngarannya, inisialnya tuh kada disebut, tapi tujuannya itu tadi, nah itu kan disebut dengan gibah jua ngarannya. Seperti dikatanya si pulan itu buta atau anu picak, ya kah, atau orangnya pincang sebelah, ya kah, atau orangnya itu bubungulan dan barang sebagainya. Orangnya kaya ini, kaya ini, orang pina sebelas dua belas ya kita. Tahu lah pian sebelas dua belas, kada karuan di kita. Nah, kan manguya ada muntung kita deh, maka itu disebut kada dengan dinamakan gibah ngarannya. Nah, kemudian yang terakhir yaitu menyebut akan kejahatan orang yang masyhur dengan fasik atau masyhur dengan zalim. Orang ini dasar tahuan berataan sudah kejahatan, kezalimannya, kefasikannya, kita kuyai misalnya, ya kita sambat jua gitu, kada apa-apa gitu, ya kah? Atau inya itu berbuat zina, orang itu orangnya ini maling, orang ini, orang ini menyuntan, ini penzina, ini orangnya, lalu kita kuya tadi, kada apa-apa gitu. Ya kah? Karena supaya kita tahu nih, supaya kita tahu artinya ngini orangnya. Nah, maka kada disebut dengan gibah. Nah, itu lah. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain, amin. Qala radhiyallahu anhu. Nah, adapun hadas terbagi kepada dua macam. Pertama, ada yang disebut dengan hadas kecil, yang kedua hadas besar. Adapun hadas kecil yaitu orang yang tiada berwudu, dinamakan orang itu berhadas kecil ngarannya. Jadi lamunnya kada wudu, hadas kecil ngini. Nah, dan apabila sudah berwudu tiada lagi dinamakan berhadas kecil. Ini suci ngarannya inya sudah daripada hadas kecil. Lalu diharamkan bagi orang yang berhadas kecil ada empat perkara. Pertama, sumbahyang. Amunnya kada baudu, ya kah? Haram tu hukumnya. Sumbahyang napa kah? Sumbahyang mayit, sumbahyang jenazah. Kada apa-apa aja gitu, biar aja, yang penting amplopnya. Nah, kada boleh, haram itu ngarannya. Itu maambil napa ngarannya? Maambil nang apa ngarannya? Ya kah? Ambil nang apa ngarannya, nang buruk, ya kah? Ambil nang buruk ngarannya itu, menghilangkan apa nang bagus. Seharusnya inya baudu. Nah, jadi apabila kada baudu lalu pian jangan sampai melakukan sumbahyang, sumbahyang apapun. Ya kah? Karena hukumnya haram. Nah, artinya sumbahyang apapun apabila kada baudu dihukumkan haram hukumnya. Kalau pang membagusakan nih lah, anu supan dah kada sumbahyang nya kan. Kalau orang kampung nih aja bebarang dikit, iya kada baudu ya Allah. Cipui gitu kisah-kisahnya nih. Nah, kada boleh, haram tuh. Jangan dianggap anu remeh ya kalau lah. Nah, karena syarat sahnya sumbahyang adalah suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Nah, jadi mentang-mentang sumbahyang jenazah lupa jua aja, ini mati jua orangnya sudah. Bukan masalah ngintu kan dah. Artinya sah kadanya bahkan haram hukumnya kan. Bah, kenang supaya nyaman mamaham pian. Nang kada baudu nih, nang pertama haramnya sumbahyang, sumbahyang apapun. Nah, nang kedua kada boleh tawaf. Ini di Makkah pang ini lah, lain tawaf di pasar kuliling lain. Nang tawaf bahasa kita lain. Ya kah? Nah, kulilingnya misalnya nah di Ka'bah ya kan, nah kada boleh tuh gawian itu, haram tuh. Karena apa? Karena berhadas kecil. Nih, maka pian ngalih kalu lah. Kan bebinian di situ jua, lalakian di situ jua, maka macam apa aja, ya kan? Jadi jar guru kita tuh baudu, kita baudu. Jadi kita asal jangan menyentuh orang aja, ya menggibir aja, ya kan? Asal jangan kita. Anda tak, ya kan? Jadi baudu, baudu nang biasa jua baudu. Boleh jua pang lamun handak apa mengikut imam siapa, Imam Hanafi kah? Ya kah, kalau nang artinya tersentuh kada apa-apa. Nah, lamunnya kita nang biasa aja, asal jangan kita nang menyentuh kada apa. Karena kan ini sistemnya darurat. Kalau pian memelihara, kalau mincangangi urang aja, nah, memang kalau anu bibinian kada kawa. Kadang-kadang kita gatuk lah, nah, inya kan kadang ke sini pun tangannya, nah, kadang-kadang kada basarung tangan inya. Tahu gipak, tahu gipak, gipak inya. Nah, haram tadi pambilanya kada baudu mengerjakan tawaf. Kemudian yang ketiga menyentuh Al-Quran. Ya kah? Ya. Menyentuh, mencapai kita. Jadi apabila di situ ada Al-Qur'annya, ya kah? Quran nih. Nah, misalnya gini, pian japai, pian kada baudu, hukumnya haram kecuali di dalam keadaan darurat. Kenapa? Ini pacang kacalapan misalnya, takajut, ya kah, malam itu. Ya. Calapnya tinggi banar. Kalau Quran ini kan masih di sini, kita kada tahu, nah, kada baudu, kada bangun guring langsung dia. Jangan, nah, kada apa-apa. Atau Qurannya terjatuh di atas lemari, kita kada baudu, langsung aja lagi angkat, kada apa-apa gitu. Itu karena darurat, ya kah? Boleh. Nah, atau sesuatu di dalam, apa namanya, contohnya misalnya kitab, ya lah, yang di situ banyak di situ Al-Qur'annya misalnya, banyak Qur'annya daripada apa, Malayu Arabnya. Nah, ini harus dengan baudu jua, ya lah. Itu tuh. Atau misalnya apa ngarannya, pokoknya sesuatu nang tabanyak tadi. Nah, misalnya guru ja, ulun ada bisa aplikasi, aplikasi Al-Quran, ya kan ada di situ. Jadi lamunnya aplikasi itu kan lamun pian kada apa, lamun pian kada apa ngarannya, apa, dibuka aplikasi itu kan kada ada timbulnya kan lah. Apabila pian buka aplikasinya itu, nah, istilahnya kan hukumnya nang kaya Quran ini ya lah. Nah, nih lamun kada baudu ya, Pak. Mah, napa guru ja maka di dalam HP, ya kah? Karena itu tadi aplikasinya tadi kan seolah, wah, ini kan zaman canggih, ya kah? Nah, paling kadanya kita menghormati tadi, ya, harus tetap baudu tadi. Selama apa dibuka aplikasinya tadi. Bila mun kada dibuka, apa ai, biar aplikasinya ya lah tersimpan itu apa. Oh, ini zamannya orang membawa, ya, apalagi membawa HP di sini pulang aplikasi Quran ada itu lah. Ya kah, hati-hati. Ya kah, makanya ulun kada bisa mandang aplikasi nang kaya itu, kada wani, ya kah. Karena di dalam itu ada lah, ada tersimpan. Jangan jadi ya kalau sampai-sampai kalau kada terhormati gitu kan tadi. Jadi yang nyaman tuh pakai Quran biasanya, biar jangan di HP kada ada kan apa jua, ya kan. Nah, nang keempat, haram orang nang bahadas kecil mengangkat Al-Quran nih. Jadi boleh mengangkat karena darurat tadi, mengangkat, menyentuh. Nah, kemudian di sini perhatian juga diharamkan menyentuh peti Al-Quran yang kebetulan Quran itu di dalamnya, petinya. Kan kalau pian nukar, apa ngarannya, Al-Quran Az-Zahra itu petinya kan ada kalau lah, tahu ini masih lah. Suah pang lagi nukar nih. Ya, ada petinya harus mana itu nah. Jadi di dalamnya dalail lawan Al-Quran. Nah, jadi petinya itu dihukumakan seperti Quran jua. Pabilanya, karena ini kan diandak-andakannya itu kan spasial, spasial. Nah, lain yang jenis kayak ini. Ini kan beubah-ubah jua lah, lamunnya ada Qurannya aja di situ. Lamunnya kadada kan apa ai nyentuhnya. Kan ada Quran apa, peti gitu nah, jadi spesial di situ andakan apa Al-Quran, kemudian ada jua lagi dalail dan sebagainya kan di situ kalau apa Az-Zahra nih. Jadi petinya itu jadi dihukumkan seperti Al-Quran jua. Apabila kita menyentuh kada apa, kada berwudu, hukumnya haram tadi. Demikian juga haram menyentuh dadampar yang kebetulan Quran ada di atasnya. Memang ada, lamun kadada kada apa ai. Ini nah, ada ki Quran, pian japai dadamparnya, ya lah. Nah, hukumnya apa? Karena di situ ada Qurannya tadi. Nah, hukumnya haram, haram itu ya lah. Nah, ya, jadi kalau melihat dari segi itu tadi kan, tak kita buka aplikasinya, ada kalo lah. Nah, seperti itu jua. Tak kita andak, nah, maka seperti itu tadi. Lamunnya kada berwudu, dihukumkan haram tadi. Ya lah. Nah, ya kah. Nah, kemudian ada hadas besar ialah pertama. Jadi pian kalau nang kada tahu ya lah, hadas besar itu napa, hadas kecil itu apa. Nah, hadas kecil itu jar kita anu yang tiada berwudu dinamakan orang itu berhadas kecil, yang kada berwudu. Nah, adapun hadas nang gonol itu orang nang di dalam keadaan inya bergaul dengan istrinya. Nah, itu ngaran disebut dengan berhadas besar tadi. Bercampur di kita atau bahasa Arabnya jima. Nah, ini hukumnya adalah hadas besar. Nah, jadi ukurannya mintu nang disebut tadi. Artinya walau hanya sekedar apa, helmnya, ya kan, helmnya aja masuk, itu dihukumkan sudah berhadas besar. Keluar atau kada keluar Superman dan Batman-nya, kada apa-apa, tetap dihukumakan apa, hadas besar jadinya, wajib mandi tadi. Nah, nang kedua, hadas besar itu keluar apa? Keluar air sperma. Nah, itu berhadas besar ngarannya, wajib inya mandi. Nah, tapi spermanya itu tidak dihukumkan najis, kada, suci, suci, suci tapi wajib mandi. Nah, minta, ya kah? Nah, nang ketiga, perempuan nang haid atau nifas. Bibinian nang haid atau dalam keadaan inya melahirkan, maka dihukumkan dengan hadas, hadas besar ngarannya. Ya kah? Nah, menghilangkan hadas besar ini dengan mandi atau dengan tayamum bagi orang yang ada sebabnya, ya kalo lah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin, wa qala radhiyallahu anhu. Sambungannya mana ya lah? Nah, setelah selesai sholat Jumat, pemuda itu pulang ke rumah dengan tangan kosong. Ini kada berhasil masih nih, jadi sumbahyang di masjid ja. Di masjid, ya kalo lah. Artinya mengharap ada rezeki dari Allah nih. Kada tahu kisah di rumah tadi, nang dapat duit, nah kah, kiriman dari akhirat nih, nang bini. Kemudian ia menghampirkan kainnya, menghampurkan kainnya dan diisinya dengan tanah. Lalu walhasil karena inya merasa kada berhasil, diamparnya tadi, ujar guru bahari anu sapu tangan. Amparnya ai buatinya pasir. Buatinya pasir mintu tadi, seandainya membuati ya kan. Nah, dalam hatinya lalu ia berkata, jika istri saya bertanya, ya kah, bungkusan apa ini? Kena lamunnya bini unda batakun nih, napa bungkusan ini? Kena unda jawab, aku mambawa galapung. Artinya dapat tadi upahan daripada raja tadi. Padahal napa? Lalu apa itu? Supaya mahimungi napa bini nih, habisan pikir dah sidin. Nah, coba ujiannya tuh lah. Urang nang handak baparak lawan Allah nih. Kalau pang dinyamani Allah kada, diuji dahulu, ditampa. Ya kah? Ditampa Tuhan dulu nah, bujur galang nyawa. Banda aja. Waktu unda nih kada sumbahyang, unda nyaman banar. Imbah sumbahyang, uma sakit banar unda hidupnya. Ujian, ujian. Ini rahasia Allah Ta'ala. Apakah nyawa tahan atau kada? Lamunnya tahan ujian, pacangan lulus kena ujian. Ya kah? Tapi lamunnya kada tahan, ya bebulik pulang tah. Kada ada sumbahyang dah. Dustai banar Allah Ta'ala tah. Ha, di sini. Lalu keyakinannya kada napa, kada kuat jadinya. Jadi ujiannya, hah? Selama berapa? Berapa semalam jadi menyembah api nih? Ya kah? 53 tahun, nang kaka 73 tahun menyembah api. Bayangkan pian, 53 tahun menyembah api. Itu keyakinan di hatinya, lalu dapat hidayah, dapat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk Islam. Imbah masuk Islam, ya kah, waktu nang menyembah api tadi nyaman banar hidup. Tapi imbah ngini, imbah napa? Imbah batuhan Allah, imbah masuk Islam, harau sakit banar hidup. Sampat kada kawa makan anak istri. Nyan ujian urang bahari, ya kah? Jadi lamunnya baiman lawan Allah Ta'ala, jadi masing-masing tu ada ujiannya, ya kalo lah. Han, kita nih. Lalu ujar pemuda tadi, lamunnya bini unda kena betakun, unda padahakan ai. Jar nang bini misalnya kena, napa nang pian bawa ka? Anu, aku ni mambawa galapung, itu kena. Lamunnya betakun, lamunnya betakun, ujar apa? Ujar nang laki-laki tadi. Kutika pemuda itu memasuki hutan dan melihat ke rumah, ternyata di rumahnya terhampar-hamparan dan ia mencium bau makanan. Si bini tadi sudah dapat ada nang maunjuki duit kiriman daripada negeri akhirat. Nang tukang hurupi duit ni urang Nasrani tahu, oh, ngini duit surga ngini, jarnya. Iya tu beislam jua. Dikisahakan nang apa, nang bini pada kaini-kaini kisahnya, laki ulun kaini-kaini beislam ini nah. Handak lah. Coba. Jadi nang bini kada tahu kisah nang laki ini, nang laki pun menyembunyiakan keadaan, artinya bepadah pada bagawi, padahal kada bagawi. Aku ni bagawi jar nang laki, tapi belum digaji bos. Ya kah? Karena bos lagi aur, ya kah? Anu batu bara lagi. Nah, lalu bulik sakalinya si laki-laki tadi melihat mengitihi rumah. Uh, bakukus dapur nih. Ada bau makanan pulang. Bingung nang napa si laki-laki. Kemudian ia meletakkan bungkusan kain itu di samping pintu rumah agar istrinya tidak mengetahuinya. Dan pemuda itu bertanya kepada istrinya, andak sidin dahulu bungkusan nang pasir tadi di higa lawang di kita. Lalu ujar nang laki batakun, ya kah? Pemuda bertanya kepada istrinya tentang apa yang dilihatnya di dalam rumah. Istrinya pun menceritakannya, ini abahnya ya, sampai kisahnya tadi, sampai habis. Ya kah, nang dapat duit tadi. Iya, ulun jual ke pasar, ya kah lah. Dapat ini, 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 ini. Nah, nang laki mandangarakan, ya kah lah. Pemuda itu kemudian bersujud syukur kepada Allah Azza wa Jal. Kemudian istrinya bertanya kepadanya, "Apa yang engkau bawa di dalam bungkusan kain?" Nah, rupanya nang bini melihat, sampat melihat bungkusan tadi. Iih, nang bini bingung jua pang lah. Iih, kisahnya nih, kalau kisahnya dasar bujur nang dibawa nih. Nah, apa garang dibawa? Nah, lalu ujar nang laki, "Jangan engkau bertanya." Supan jua, umba ya kah? Pas ketemu bini, ini bapadah napa galapung? Galapung apa galapung ya kah? Tanah nah isinya. Istrinya pergi dan membuka bungkusan, kada tahan jua nang bini, ya kah? Ternyata tanah berubah menjadi tepung dengan izin Allah Ta'ala. Nah, ini karamat nih, urang ini bakaramat langsung. Ya kada? Bakaramat bujuran. Tapi tadi ujiannya 3 hari kada makan, hakun lah kita. 3 hari kada makan anak bini. Mun kita kaya apa sudahnya kada lah. Nah, coba duit kadada, ya kah? Baras habis, semuaan habis, ya kah? Awak garing, anak garing, bini garing, ujiannya luar biasa. Han, coba itu masih biasa aja. Bayangkan Nabi Ayub. Nabi Ayub, ya kah? Samuaan habis lalu sampai awak sidin ini lagi, ya kah? Nang kasian nih. Seikung ja nang bini nang bujur-bujur lawan sidin, Siti Rahmah, itu ja nang manggaduh sidin, nang lainnya bukahan sudah. Nah, dengan izin Allah maka bungkusan yang dibawa tadi setelah dibuka oleh nang bini maka menjadi tepung dengan izin Allah, karena di hati si laki-laki tadi inya, ya kan, dasar bujur nih mayakinakan ini tepung, jadi tepung jua akhirnya. Dan pemuda itu kembali bersujud syukur kepada Allah. Dan sesudah itu, pemuda itu terus-menerus beribadah sampai ia meninggal dunia. Habis kisahnya. Jadi, ya kah, artinya di balik kisah cerita orang zaman dahulu ini, bahwasanya artinya apabila seseorang itu sudah أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Apabila sudah beriman kepada Allah, maka orang itu pasti diuji. Siapapun orangnya, apapun keadaannya. Ya kah? Kita waktu lagi anum, ya kah, rami, kada ingat, ya kah, sumbahyang kada jua, ya kah, pokoknya rami tadi pang macam-macam ngini, ya kah, imbah nang tua-tuha, ya kah, marasa diri pina uyuh sudah lalu bertaubat, ya kah, baampih. Nah, ujiannya berarti kena lo, ya kah? Ujian pasti diuji Allah, pasti diuji Allah. Ngaran urang bertaubat tuh, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Orang yang bertobat daripada dosa seperti orang yang tidak ada dosa lagi. Jadi imannya diuji Allah Subhanahu wa Ta'ala pulang. Bujur kah inya beriman kepadaku atau kada? Nah, ya kah? Ulun minta halal, minta ridho, mudah-mudahan dengan berkat majelis, dengan berkat guru-guru kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup, beriman mati membawa iman, segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah dan kita diselamatkannya dunia dan akhirat, panjang umur di dalam taat ibadat kepadanya على تلك النية وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم يا محول الأحوال من أحوال المسلمين إلى أحسن حال. اللهم يا دافع البلاء، يا دافع البلاء يا رحمن، يا دافع البلاء يا رحيم. ادفع عنا البلاء، ادفع عنا البلاء والوباء والطاعون وجميع أنواع البلاء من بلدنا هذا خاصة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا غارة الله، يا غارة الله، يا غارة الله، حث السير مسرعة في أهل عقدتنا، عادت العادون وجاروا ورجونا الله مجيرا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله نصيرا. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم.